a thlarau kha Bawipa ni ah khamh a si nakhnga tiah ti Satan kut ah va chan ko u ti tikah khan Satan kut i chanh zong cu sullam zei a si ti zong cu um hnga i kha Satan kut i chanh kha a thlarau khamhnak hmanrua bantuk lawh tikah hin zeidah a sullam tak si hnga? A thlarau khamh a sinak hnga ca ti kha thlarau khamh a sinak hnga ca Satan va chan u ti kha si lem loin si deuh loin hi pa hi a pa nupi a sualpi mi si dawh si sual ngaingai Khrihfabu lakah biaceihnak biaceih awk tlak in a ummi pa si dawh a si. Kha pa kha khuachia cu fir duh le hrawh duh le thah duh lawngah a rami si. A fir khawhmi le a hrawh khawhmi le a thah khawhmi cu kan taksa lawnglawng kha si. Kan thlarau kha a that kho lo, a fir kho lo. Cucaah cun Bawi Khrih he Pathian he ai pehtlai cangmi thlarau, Pathian chungah thuh a si cangmi thlarau kha khuachia nih tum dah hrawk kho lo. Sihmanhsehlaw a taksa kha sual nih a ṭemṭawn tikah sualnak chungah um caah khan kha vawlei cung a nunnak nakin a nun lo ah a ṭha deuh i a nun lo tikah a thlarau cu khamh a si ṭhiam ṭung lai i a taksa hi vawlei cungah hin um ti hlah sehlaw cucu Pathian sunparnak a langh hnga ding le a ṭhat deuhnak ding Khrihfabu caah a ṭha deuh dingmi si ti khi Paul i cawnpiakmi a si ti khin kei cu ka ruah. Si, Pu Thawng chimmi kha a vung fiang tuk i makha bawmtu dingah khan caang ruknak ah khan vun zoh law tahchunhnak a lakmi cu thilnu le changhlum kong a lak i Khrihfabu chung i a pa he nupi ai hrawmmi, a pa nupi a sualpimi, a pa nupi a sualpimi ti tikah a si khomi cu a pa nih hin a ṭhitmi a nupi pahnihnak lawng si lai cu. I a pa fa nih khan a pa nih nupi no deuh a ṭhitmi kha nupi ai serh ve. A fawinak in nu pakhat khan pa fa an i hrawm. Cu bantuk cu Khrihfabu chung a um tikah Paul nih a timi hna cu kha bantuk sual a tuahmi, sual lente ai celhmi khan an Khrihfabu chung an um peng a si siah cun thilnu bantuk an si i changhlum chung i thilnu fate na paih si ahcun thilnu kha hi a va karhter chin leng thilnu kha va karh lai chang kha a hlum ning piin a thawhter sual lai caah changhlum dang a ti duhmi cu Khrihfabu member vialte kha sualnak hang a noih hna i sual Khrihfabu chung a karh lonak hnga ding caah kha Khrihfabu member a simi pa kha Khrihfabu member a si cangmi ti cu khamh a si cangmi tinak kha si. Khamh a si cangmi pa kha rianrang tein kha changhlum chung khan hlonh le cheh a si khawh nakhnga ding caah Satan nih khan a pum kha va hlawk ko seh ti khi a chim duhmi si. Va chaan ko u ti cu kanmah nih khan va chaan u ti kha si loin khi kei u va saih ti hlah u Khrihfabu khan va chuah u ti khi kan nih kan ruahnak ahcun Satan kha hlah maw ma cu pa hlah man va hruai i khi hauka Satan kha he tiah ti phun khin an ruah lo ding khi a biapi ngai. Satan chung i Satan kut chung i chanh timi sullam cu zumtu pakhat piangthar pakhat kha eh Khrihfabu in kan in chuah ti chimhhrinnak i Khrihfabu leng i va chuah kha Satan kut chung i chanh ti khi si. Mah khan Khrihfabu chung i um lio hmanh i a pa nupi a sualpi mi a si si ahcun Khrihfabu leng a va um i Pathian bia va theih lo si ahcun a va sual chin lengmang le a va thi te ko lai ti khi chim duhmi si. Mah hin ai tinh bik cemmi hi a thlarau khamh a sinak hnga ding ca ti kha si loin Khrihfabu chungah khan sualnak a karh lonak hnga ding caah khapa kha Satan chungah kut chungah va hlan ko u ti cu Khrihfabu member khan va chuah u ti khi sullam cu si ti kha chim ka duhmi si. Ai tinhmi cu a thlarau van ah kai seh, a kai khawhnak hnga ding ca hi pa hi a thlarau van ah kai rih lo van ah kai khawhnak hnga ding ca Satan kut ah va hlan seh ti khi si loin Khrihfabu chung i sual a thian sual a karh lonak hnga ding ca ni cu piangthar si ko caah Khrihfabu leng ah va chuah siseh law a thlarau tu kha Bawipa ni ah him tein ai din ve ko lai u thawng chimmi kha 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 a vung dik tukmi si ti kha chim ka duhmi si. Cun Baibal ah hin Khrih chungah Khrih chungah ti tam ngai i Mirang cun in Christ in Christ Jesus bantukin a tinak voi tampi nan hmuh lai i a hlan kan Baibal tu ah khan cun Khrih chungah tinak in Khrih he pehtlai in Khrih he pehtlai mi nih pehtlai hi tam deuh cu hman khi Hakha Baibal thiang Lai Baibal thiang ah khan cun i nan tu Hakha Baibal thiang hna ve ah khan cun le Mirang khan cun in Christ in Christ i Zeitindah in Khrih chungah cun kan um ning si. I kan zumh kan ti tikah hin hi kha pakhat um i a ummi kha a hlan tin kan va zumh i kan i pehtlaih pehtlai cu maw a ṭha deuh mi si hnga? Khrih chungah cu maw kanmah kan va luh taktak itin dah zumtu hi kan umtu ning si? Mah hihi kan Bible Biakam Thar i a pemh har ngaimi biahar pakhat a si. I Khrih chungah ti tikah hin pemh ti lo ahcun aw kan rak pemh lo ruangah cun kanmah kha thian kha kan i tim zungzal, ṭhat kha kan i tim zungzal, kanmah kan din deuh paoh le Pathian fa a ruah, kan sual deuh paoh le khuachia fa a ruah lengmang kha kan rak si i kanmah ah khan kan rak ruah tawn i Khrih ah khan kan rak ruah lo i kan rak pemh lo kha a rak si. Cucaah cun Cathiang nih a timi Pathian bia nih a kan chimhmi cu kanmah i kan atu i thiamcoter a si zongah thianter a si zongah cun remnak a si zongah hin Pathian nih kanmah direct ah khan a kan ti lo, zeitik hmanh ah a kan ti lo. Kha thil vialte a rak tuahmi kha a fapa ah khan a rak tuah. A fapa ah khan a tuah i a fapa chungah a fapa i a tuahmi vialte tu kha kanmah kha a kan hrawmh, a kan siter i mah cucu Khrih chung i a tuahmi thil vialte kha kanmah kha a kan coter i cucu chungah ti kha a si in ka thei i cucaah cun Khrih chungah timi Pathian thil ti ning le Pathian nih ro a kan pek ning, zungzal nunnak a kan pekmi, cun thiam a kan cotermi, cun a kan thiantermi thil vialte hna hi Jesuh ah khan a tuahmi kha a si. Cucaah cun Jesuh Khrih ah khan a tuahmi kha kannih kha Jesuh Khrih kha kanmah ah kan chungah nunter kha Pathian nih a timhmi cu Jesuh Khrih sinak kha kanmah a kan thah i Jesuh kan chungah a nunternak khan in cucu kan conak kha si ti kha keimah ka fian ning cu si. Cu nak fiang deuh cun van kan chim tuah seh law sa cung te nih. A fiang kho hlei ti phun zong khi si lai lo nain hei chim ve ah khan ka chim ve lai. In Christ Jesuh chungah ti hi a ṭha tuk i hlan lio i pehtlai ti cu hitin minung cu kan i pehtlai dih ko hna. Pehtlai ti le a chung ti hi kanmah Lai holh hrim ah tam tuk in ai dang te ka ruah. I Lai holh theimi paoh nih khan cun ai dannak kha sullam kan rak kheu khawh ko lai. Chungah timi a fian khawhnak bik cem i tahchunhnak pakhat pek ka duhmi cu Adam ah khan ka vun kir hmanh lai. Evi le Adam sualnak an tuah tikah khan Pathian nih tuu pakhat veve rak thahpiak hna. Tuu pakhat veve thahpiak hna i tuu pakhat a thahpiak hna lo an i hrawm a si siah cun khi saphacheu veve si lai ti khan a tling lo. I cucaah cun saphaw an i zat ding si lo caah Adam ca pakhat cun Evi ca tuu pakhat a thahpiak hna. I tuu pakhat ve a thahpiak tik hna hin a umtuning cu Laiholh ahcun a ṭhit a hei ti ko nain a fiangmi cu tuuphaw hi a hruk in an i hruk. Tuuphaw an i hruk an si lo a thle an i hruk zongah khan Evi le Adam kha tuuphaw in an i zual i na hei zoh hna siah cun Evi le Adam kha tuupha chung an um. Tuupha chung khan an um i biadang ka chim ahcun tuuphaw khan an i zual. Tuuphaw an i zual tikah kan hei zoh hna hin tuu he an i lo. I Evi le Adam kha an ningzahnak vialte thuhpiak dingah tuupha chungah an i nawk. Mah kha Evi le Adam kha khoika dah an um tiah cun tu chungah an um tinak khi si. Cu bantuk cun kannih zong hi Jesuh a simi kan tuu chungah kan um tikah Jesuh kan hun zum tikah khoika dah kan um tiah cun Jesuh chungah khan kan um ve. A chungah khan kuduk tiah kan i nawk i kan i nawh tikah khan Pathian nih a kan zoh tikah kanmah sinak lang ti loin Jesuh thiannak kha a kan hmuh. Jesuh thiannak khan a kan hmuh tikah Jesuh thiannak kan thiannak a cannak a ruang a si. Cucaah cun Biakam Thar na rel tikah in Christ, in Christ, Jesuh chungah in him, in Christ, in him, in Christ, Jesuh chungah amah chungah ti lengmang nak a ruang cu Biakam Hlun i Adam zong tuupha chung i ai nawh i hei zoh tik i tu he ai lawh bantukin kannih zong hi Jesuh chungah kuduk tiah vun thlak kan si. Cuticun kanmah sining vialte kha ai thup i leng rak zoh tikah tu Jesuh tu Pathian tu a thianhlimnak hrawmh kan sinak a si ti kha in Christ ti nih a langhtermi si ti kha chim ka duhmi si. Kan ngakchiat lio ah kupo kan rak i thup i cu kupo thup i a kawl awk ṭhalom cu buk chungah kan rak lut cu buk chungah kuduk. buk ca kan lut i buk ka kan i khuh ahcun ahohmanh nih hmuh khawh a si ti lo. Khoika dah kan um ti cun buk chungah kan um tikah kan hawile nih an kan hmu kho ti lo. Cu bantuk cun Jesuh Khrih chungah khan a um in kan um, kan i nawk. Jesuh chungah kan i nawh caah khan a thianhlimnak in tuam dih kan sinak langhternak ah Paul nih hin in him, in Christ a rak ti lengmang nak khi a si ti kha chim ka duhmi si. Cun atu in Christ a hmannak pakhat a pahnih te ka vun chuahpi lai i pakhat Korin kuat hnihnak dal nga cang hlei sarihnak kha Korin kuat hnihnak dal nga cang hlei sarihnak mah khan ahohmanh.